En esta ocasión, el taller de lengua y cultura náhuatl tienen preparado para todos ustedes un tema que se titula Águila Divina, una obra de un escritor de nuestro querido México, y que en esta ocasión queremos que los muchachos desarrollen esa lengua de nuestros abuelos. En esta ocasión, el desarrollo del tema va a ser leído y traducido simultáneamente en español. Queremos hacer mención que este grupo está integrado por los grupos de música a cargo del maestro Rodrigo, el taller de náhuatl de un servidor, Juan Torres, de la maestra Ismene, que nos hace favor también de acompañarnos con su lenguaje a señas. Todos ellos con el mejor entusiasmo de llevar un ratito de reflexión para nosotros como mexicanos, que pretendemos conservar este legado de nuestros abuelos. Vamos a continuar con nuestro evento. Si el maestro Rodrigo desea expresar algunas palabras, recibamos a este grupo con un caluroso aplauso, que bien merecido lo tienen por su esfuerzo. Muchas gracias. Continuamos. Gracias. Solamente quiero presentar al taller de música de inspiración prehispánica. Nosotros estamos aplicando los métodos de música tradicional occidental a lo que nosotros intuimos que fue la música prehispánica. No tenemos forma de saber fehacientemente cómo es que se tocaba la música en el México prehispánico. Tenemos algunos indicios que nos dan, sobre todo visuales, que nos dan los códices y plásticos concretos, como son los instrumentos que nos han llegado hasta nuestros días, pero no podemos saber cómo era la música de antes, ¿no? que interpretaban los antiguos mexicanos. Pero como somos los herederos de esa tradición, es que nos atrevemos a aventurar ideas musicales que a través del lenguaje occidental, con el que tocó Beethoven o Bach, vamos aplicando a nuestros instrumentos prehispánicos. También estamos conscientes de que el canto era una parte muy importante en el Calmecac y en el Telpochcali, donde eran las escuelas en las que se instruía a los guerreros y a los sacerdotes mexicanos, a los tlatoanis. Y también retomamos algo de la poética que hemos encontrado en algunos textos de Ángel María Garibay y de otros autores para esta ocasión. Es complejo el hecho de desarrollar una música de la que no tenemos referencia. Por eso es que no tenemos muchas piezas montadas, ¿no? Pero les prometemos para el próximo trimestre y para el próximo exponencial, pues ya tener un repertorio más amplio. Los invitamos a que se integren a este taller de música de inspiración prehispánica. A ver si te animas, Saulo y la banda. Y pues eso es. Muchas gracias. Disfrútenlo y bueno, ojalá que les guste.
Prodigio. Cuenta la leyenda que vinieron desde Aztlán guerreros fundadores de la gran Tenochtitlan. En el bello islote el prodigio sucedió. El señor Huitzilopochtli el lugar les señaló. En medio del gran tular, el señor Huitzilopochtli la señal hizo llegar. En el bello islote el prodigio sucedió. El águila y serpiente el lugar les señaló. La actitud, mente y conciencia y el acecho del guardián, disciplina del guerrero de la gran Tenochtitlan.
¿Qué les parece la participación de los muchachos que integran los talleres que ya mencionamos? Vamos a dar inicio con el desarrollo del tema de Águila Divina, esperando que sea del completo agrado de todos ustedes. Y como dijo el profesor Rodrigo, intégrense a los talleres, porque es nuestra vida, porque es nuestra vivencia, porque es nuestra herencia cultural. El taller de náhuatl los espera en el Salón 5, en el Salón 4, el taller de música. Están totalmente invitados para que se integren y se unan a este grupo de jóvenes entusiastas. Vamos a continuar con nuestro programa. Teocuautlie, cuando moanquen azteca, guanchutlal tintlal tepitzti, oclin papanahuicme, guanjei panocli, no socuac moseguiaya. Oquin yolisihuilti, teoyohuentli, onasisque, campaye, inchicahualis, Juan intlatlamatilis. Omo calpehualtiani, intlaltocayo, ki hueyiliani. Y la tribu azteca tomó su camino, y dejando a su paso paraísos y yermos, al trajín de la marcha o en la corta estación, se agitaba en la mente la promesa divina de llegar al paraje donde con brío renovado, con su fe milagrera, asentaría sus lares, extendería su imperio. Huantla istlali tlali nontica oquichaya, maustic tonali ipano mautani, teotl uiwan tlacat, necoc tlasotlalistica, inic neltasquia, tlaltoli, huenchihual, ompac astlan. Y el paraje esperaba en silencio su momento solemne en donde el mismo ver, reunidos Dios y hombre cordiales, y cumplir la palabra jurada en Aztlán. Guano axik tonali, guana moyente oistli ocualma mahtaya, yek se llego a sentet yolki te ocuautli. Catlajpac xoxohtic ilhuica cotemo, tlalnahual anahuajpa, inik tlaca quinnotzas, huanquin macas in tlatquiuj, tleinin tlalnan yencuic oquejnes cayoti, tlalnan cuautlie, ishquish hueyimaguis yoli in escayo, pampa aik motasca tenasca xaxaua, ican huel chachalca timo maguisquetza, kai chalcayo tijpetzoa y chalcayo, y yolo aztecat, paquisca momati, quej no tej mixtijpac, no socuahtitemo, tom ish sotla ipan ahtohtlali, ihpac moteno chanahuahtom. Y llegó el momento, y aún más que la figura de la piedra labrada, que por símbolo sacro del Numán traían, la figura viviente de un águila real, que de cumbres y cielos azules bajó al islote escondido, para hablar a los hombres y entregarles sus dones. Fue la imagen más fiel de la patria naciente. Oh águila patria, símbolo de destino glorioso, pues tu voz nunca halaga cortesana, en su rudo privar te solemnizas, con su aspereza bruñes del azteca, la ríspida alma que feliz se siente, igual que tú por encima de las nubes, o reposando al descender al valle en tu islote de piedra de tunales. Itechpantli mocau, cholohuistli, ican moctatic aquacuinqui, camostic moclap mocuepa mitz, one tetehuas. Inic mahuistic camitz ec hitos. La bandera tu increpante sierpe, al mirarse elevada de tu garra, vuelve hacia ti para ensalzar tu nombre, porque loar tu nombre se gloríe. Guanoso coat, nesquen sea toyactli, cuacmo, tlahuelmotla, camiquitlen casi,
Ma ye matzacualti, tlaken xochimecat, mocuepa catequitque, cualtique altepeme, cane senemanalis mocuepan, chicafcayot, ica achcuali momati, que semicat poliwi, nenciahuis tecocayot, neca yaguanistli. Y es que la sierpe es símbolo del río, que enfurecido es muerte a cuanto alcanza, mas domeñado torna a seguir nalga. De pueblos laboriosos, avanzados, donde la unión es fuerza más consciente para evitar la explotación del hombre. Teyeshimo cuepanía, xihualtemo obsepa, que yeikin tlatuani notemo, moyexen escayo, ino tlacatlecotli, yoshikawak ay caxis. Impapa topuetlat mochol palancahcao, ni anel omolini, ishpan okixotlatli nacastepetla, ni an amo aximat, sencuautli achi acopanjole. Vuelve por eso ya, baja otra vez, como otra bajó tu leal encarnación, ese héroe a quien no alcanza, quien dejó podrir su corazón por oro, aquel que ni se dio al vencedor como sujeto, ni se inmutó ante el necio que los pies le quemó, ignorando que el águila tiene vida más alta. Tlactonie Cuauhtemoc, Nimistonal Saxilia, Catenehualo, Motocau, Quitosnequi, Tiquintemoa Cuauhti, Moyeltech, Spia Teutlie, Iwan Xmataca, Nican Ca, Intepaxo, Inyoltech Tlanantlini, Tlazoctlacaua, Juan Indech Temachti, Huenchihuique, Yaoltlaca Tolteca, Itech Sazon Aki Mexicat, Quiseliacte Yerja, Intexocho Ucayo, Ticpiac Oxe, Huauconet Ka, Tepitzin Motlaneltoc, Mochicahualis, Moyolacualiucho, Miseli, Momahuizo, Motecchio. Oh Señor Cuauhtemoque, tu espíritu Oh Señor Cuauhtemoque, tu espíritu invoco, al pronunciar tu nombre que te dice, buscador de las águilas. Sabe y guarda, Señor, en tu alma, que anidan aquí en cada alma patriota que tienes en maestros, en labriegos, en soldados y obreros, en todo mexicano que propugna libertad y justicia. Un aguilucho más con algo de tu fe, de tu fuerza y valor, de tu amor, de tu honor, de tu gloria. Topixcae, Tlatoanie, Teyecae, Tlaixotie, Amo, Xipoliwi, Panin Toyencuic, Tlalan, Quiteomati, Motocao, Ipanionte, Tlacamecayo, Tlalnamiquiac, Ipanin Tlalnantli, Campa Macoptica, Cayompa, Nochtinihueca, Cuachochuan, Iguantlemaxica, Motlaquicahual, Yemiex, Catlial, Motenochtitlan, Tlal. Sacerdote y Señor, conductor y vigía, tu presencia no falte en esta patria nueva, que venera tu nombre en su frente mestiza y que está edificando con extensos confines, y en tus múltiples aspectos tu heredad rediviva, tu gran Tenochtitlan. En esta ocasión queremos hacer un amplio reconocimiento a este maestro que nos lega en su libro Cantos Aztecas estos temas de mucho interés para nosotros. Vamos a invitar a Malinali para que nos deleite con un bonito mensaje ahorita que acabamos de celebrar la llegada de nuestros fieles difuntos, que para los mexicas eran días de fiesta. Vamos a recibir a Malinali que nos dé ese mensaje como ella lo sabe interpretar. Ignocuicac, Quexquixiuic, Tinonanzi, Nelmixtencla notasquia.
que sanowi no nemilis, moclasoclali sanhuelic. Ni no mati, ni mati, y no cesel. No chinques que estoy el coco, o ticpano monemian. Aquí nashan mitzon macas, aquí mitzon totolostich, ticlacolo, guanoyolo, que ni cat, ni mano no ni tepiton, que ni mitzmaquishtiani, ashkana chinichikawak, aquí no cuenictioleguas, clenoica, llenostica, y no cese. Cuacmomacla no ni yeya, o no clautimo yolotse, clasoclaqui pepeyauqui, ticlapalti no masewi, ashancampa, no pampa, no cialtis. Ni manzani no clachía, ni manzani huacahuesca, ni nosti cuacuatinemi, de calcincla no toctian, caneshpeguas, ni manceguas, caninias. Del macuili no tineshcau, que manían canoyolegua, timocuicui choquiscapa, amosemis clataluis, machun ceuta, maniqueuta, cenohuic. Del palcincuilhuicaquitic, ciclanahuat nimitzita, que ni piton tixoxocla, xinexhualmaca moyolotzi. Micailhuic, sesimihuic, nimitzchia. Del macuili no tinexcau, que manían canoyolegua, timocuicui choquiscapa, amosemis clataluis, machun ceuta, maniqueuta, cenohuic. Del palcincuilhuicaquitic, ciclanahuat nimitzita, que ni piton tixoxocla, xinexhualmaca moyolotzi. Micailhuic, sesimilhuic, nimitzchia. La canción del huérfano. ¿Cuántos años, madrecita, que al borde de tus ojos siquiera me miraran? Tan difícil es mi vida y tan grato tu cariño. Lo que siento y mi alma sufre es mi grande soledad. Cuando fuiste en el mundo, hago surgir en mi recuerdo amable, que al referirse a ti decían, la de limpio y hermoso corazón. Y ya tanto hace que tú me abandonaste en tanta soledad. Mas todo lo que es congoja para el alma, sufriste humilde en tu existencia. Pero ahora, ¿qué mano torva dejará tu rostro? ¿Quién turbarte hoy podrá? Si bien te separaste, mi alma, sin embargo, ¿cómo está? Entonces yo tan pequeña como haberte liberado, ahora que estoy más fuerte, ¿a quién procuraré consuelo? ¿Que me vale si te miro en mi grande soledad? Cuando estaba a tu cuidado, me brindaste tu amor santo, del tesoro inapreciable y rebosante de tu pecho. Yo gocé y tomé vigor, donde en mi orfandad lo lograré. Seca mi risa de hoy, fue lloro destemplado, y fue mi vista el mirar del desdichado, y mi vagancia supo la actitud amarga de roer las uñas, y del furtivo reposo en el dintel ajeno, que de ahí no me lanzara en el tiempo de rudo frío, pues, ¿a dónde habría de ir? Mas, ¿acaso está bien que me dejaras? A veces me trae aliento saberte lejos del lugar del llanto, y sin que pueda haber quien te detracte, mas toma ya descanso y permite que te eleve un canto mío. En sagrada mansión y cielo adentro, te miro entre luceros cintilar. Envíame desde ahí un destello de tu amor. En el día de los difuntos, y siempre y en cada día,
te guarda con su ofrenda mi corazón. El sentimiento natural de los que veneramos nuestra bella palabra, la lengua náhuatl. Vamos a invitar únicamente una participación más de una compañerita que nos dé ese mensaje de canto azteca para así cerrar con broche de oro en manos de los integrantes del taller de música. Y con esto hacemos presente la labor que se está llevando a cabo aquí en su Centro Cultural Faro de Oriente. Muchas gracias. Tenochtitlan, Teteonincha, Aztecacopil, Osepatíes, Quetzalcóatl y Teoclauquil, Topa Gualanechtiwitz, Axtocayot, Aztequinclamatilis, Oxoclacnochi, Anahuaclalpa, Oquismimistin, Tlaxtiltecatl, Axcanye Pepeclacastomac. Xiclacuicacan, Aztecamecayonque, Coctemocatzin y Yolapalunyo, Matonelguayotech, Monechti, Tlaticlacan y Talosque no huían, Macaymotepan, Huanclaxiclatiecan, Totexcoca, Tomaquiquisque, Tawan Monanin Tlatocayo, Huanimahuizo, Tiaxtotawan. Oh Tenochtitlan, mansión de los dioses, corona azteca volverás a ser. De Quetzalcóatl, la luz divina, sobre nosotros alumbra ya. El antiguo saber del azteca, fulgor que fue la de toda la tierra de Anáhuac, que dejó asombrada la pupila hispana, ahora en nuestra mano refulgirá. Vuestro himno cantad, los de la sangre azteca, que el denuedo del señor Cuauhtémoc en nuestras venas se encuentre, para darnos como hombres a valer donde quiera. No más tutela, ni vivir despreciados. En nosotros hay fuerza para hacernos libres. De nuestra parte se alza la nobleza y el honor de nuestros antepasados. Gracias. Esta canción se llama Los Maizales. Cuando llueve los maizales nos ofrecen bienestar. Habrá tortillas en los hogares y en la vida dulce paz. El maicito necesita ser cuidado con afán. Si no cuidas tus amores, de dolor se morirán. El maicito necesita ser cuidado con afán. Si no cuidas tus amores, de dolor se morirán. Y Joaquín